Чӑваш Енре 2030-мӗш ҫул тӗлне социаллӑ пулӑшусен 95 процентне электронлӑ мелпе тивӗҫтермелле. Кӑҫалхи кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенче ҫынсем пулӑшусен 25 процентне патшалӑхӑн пӗрлехи порталӗнче илнӗ. Тӗрлӗ тытӑма цифра хатӗрӗсем кӗртесси Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланса пырать. Республикӑри кашни министерство хӑйӗн ӗҫне интернет уҫлӑхне куҫарать. Ку енпе хальлӗхе Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви малта. Кунта 17 ыйтӑва компьютер умӗнче ларсах татса пама пулать. Социаллӑ пособисене электронлӑ мелпе илес ӗҫ туллин пурнӑҫланса пырать. Ача-пӑча пособисене, амӑш капиталне тата коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗсене Пӗрлехи патшалӑх порталӗнчен электронлӑ мелпе илме пулать. Ӗҫ ҫухатнӑ е ӗҫ шыракан ҫынсем «Работа в России» портал урлӑ ҫавӑн пекех электронлӑ мелпе ӗҫ тупма пултараҫҫӗ. Ачана шкула е садике ҫырӑнтармалла, аслӑ шкула вӗренме кӗме документсем памалла, ача шкулта мӗнле вӗреннине тимлемелле. Ҫакна тата ытти ыйтӑва татса пама шӑпах патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ витӗм кӳрет. Иртнӗ ҫулта унпа усӑ курса 34 процент пулӑшу кӳнӗ. Кӑҫал сахалтан та 40 процентран кая мар тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.